mai i Mārau, ka hoki pēnei mai ki te marae. Ngāti Hau, ā, ka whiti atu tērā taha i te haere pērā atu hoki he te maunga hoki o konei ko Nuhiti. Ka haere pērā atu ki, ki Nuhiti, ki Tāngoero, ā, whiti atu ki Te Māwhai, Ngāti Wakarara, Ngāti Ira. Ngāti Ira hoki, ka hoki pēnei mai i tēnei taha te whenua, ka haere ki Te Waiaweka, puta atu pērā, te, tēnā hapū a Ngāti Ira. Mutu atu ki Te Wairarapa, āe. Wēnā wētahi o ngā hapū o konei. Mai i Mārau, tīmata mai i Mārau, te ingoa o tēnei, tēnei takiwa. Ko Mārau. Kei reira wētahi toka, he toka, ngā, wētahi o ngā toka i reira, ka, ka whānau mai ngā, ngā, ngā tamariki a ōku mātua, ko ngā pito ka mauria ki reira. He puare kei reira, ka korongia ki, ki roto i te puare nei, ka waiho ki reira. Te, te nuinga o mātou, ō mātou pito kei reira. He toka pito tērā. Ā. Āe, koira, koira ngā, ngā tikanga i ngā wā o mua, kei te mau tonu. Kei te mau, mai i tērā, tērā wā, tae noa mai ki tēnei wā. He toka anō kei reira, ka mate tētahi o ngā uri o Hinetamatea, ka rongo koe te, te toka e tangi ana. He toka tangi. Ko Hine Kiore te, te ingoa te, te, te toka nei. Ko Hine Kiore. Haere rā e hika, koutou ko Matu. Ka mate tētahi o, tā, o mātou, ngā uri o, o Hinetama, ka, ka rongo koe te, te toka e tangi ana. E pēnei te, te tangi apakura. He tangi apakura, me, me kī pēnei, he tangi apakura. Pē, pēnā, pēnā te, te āhua. Pēnā te āhua o te tangi. Engari, mātou anake ngā mea ka rongo. Nō te mea, ngā uri, nō te mea, ko rongo au. Ko rongo au te, te toko e tangi ana. Tēnei toka. Ka, i rongo i tētahi pō. Ka whakaaro, ā, koinei te toka i kīngia e ō mātou mātua tīpuna, he toka tangi, tērā, a Hinekiore. Ka mate tētahi o tātou, koina. Mōhiotia e Kohinga tētahi o ngā, ngā uri o Hinetamate. Ka, ka hoki pēnei mai anei ki te, ki, ki te marae. Ka hara mai i te taha moana. E te ingoa o te, tētahi o ngā, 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 tētahi whenua o reira, ko Pariroa, Pariroa te ingoa. Mai i reira ka, ka hoki pēnei mai, tata mai ki te, ki te marae, ko ngā, ko ngā urupā. Kei runga i te hiwi, te ingoa o te urupā ana, ko Rehia. Ā, ka hoki mai ki te marae, ki a Hinetamatea rāua ko Hinekura. Arā, ko tata mai atu i te marae, he urupā noa, te tai o Huarewa, koinā te ingoa o tēnā urupā. Ā, i waha atu i te, te, te moana, ko te motu e tū nei i reira, te ingoa o tēnā motu ko Motuoroi. Koinā e, ka, kei te kite koe i, i Wahara. Koinā, koinā Motuoroi. Ā, ka haere pērā atu ki, ki te wāhi i ū mai ai a Kāpene Kuki. E, he pōhatu whakamaumahara i whakatūngia kei reira. Ā, i hara mai hoki ai ki te whakakī ōna paepae i te wai. E te, te wāhi i whakakīngia ōna pae, paepae, ko te awa e kīia nei ko Hāwai. Koinā te ingoa o te, te awa i reira a, a Kāpene Kuki e whakakī ana i, i ō rātou paepae i te wai. Ā, ka haere pērā atu ki, ki Nuhiti. Hoi anō, mēnā kei te kite koutou i te, te whenua nei, te ingoa o te, te wāhi e tū nei tātou, te ingoa o tēnei whenua, ko Pāporoporo. Pāporoporo, ā, ka hoki pērā atu ki, te, ki Nuhiti, ko Pākōhai. Ā, i raro mai i ngā, ngā, te whenua nei, ko ngā, te wāhi kei reira wētahi o ngā whānau o te wā kāinga nei e noho ana. Ā, mai i reira, ā, ko Nihi, Nuhiti hoki te maunga. E te uru, te, te, te pā i reira a Tautini e noho ana, Uarangi Tauira. Te tingo te, te, te marae, tana marae. Koera kei, kei, kei Nuhiti. Ka hoki pērā atu ki, ki Te Māwhai. Kei reira te, tētahi noho kāinga, ko Tāngoero te ingoa. Tāngoero. Ā, koinā te wā, te wāhi i tipungia mai ngā mātua, ōku mātua tīpuna, ā, i reira, i reira rātou e noho ana. Te nuinga o ngā whenua kei konei, kei raro i te, te kaporeihana e, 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 e whakahaeretia ana. Ko te hanake te, te wāhi ka taea a koe ki te, ki te haere ki te taha moana. I raro mai i te, te rori e haere heke pērā nei ki, ki rora, koinā te, te, te huarahi kotahi nake hei mautanga i a koe ki, ki runga i te moana. Kāre wāhi kē atu. Nō te mea e whenua Māori katoa, ka, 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 ka haere koe, me, me, me haere koe ki te pātai ki te, ngā mea nā rātou te whenua, mai i tētahi moki ki tētahi. Ā. Whenua Māori katoa konei. Mai i Te Mārau ki Te Māwhai. Mai i tuawhenua tae atu hoki ki te takitai moana. Wa, ki au nei, ke pupuri tonu tātou i ō tātou mana whenua, mana moana. Mā, mā, mā tātou anō e whakahaere ngā, ngā huatanga e pā ana ki a tātou i runga i ō tātou whenua, ō tātou i te taha moana. Kāre, kāre wai pīrangi mā wētahi kē atu. Hoi anō, mā tātou, ngai tātou, te iwi Māori, mā tātou tonu e, e tiaki, mā tātou mana moana, mana whenua. Huia mai te a whakahuatia te Kohai te pare nei e. Kohai te te Ngā hapū rā, arā, a Ngāti Konohe, Ngāti Rīwai, a Ngāti Tūtekohe. Koirā rātou hara i taka mai i a Ngāti Konohi, nē, ko rātou. Koirā ngā hapū kaitā i taka mai i a Ngāti Konohi, ko rātou mā. I reira te tangata nei a Paikea ma i a ia hoki pēnei raparapa haere ana i tōna nei wā kāinga. Ka haramai ka noho. Ka haramai tērā takiwā ka noho. Haramai, ā, hoi anō ka tae mai a ia. Haramai rā a ia, haramai a ia. Ka tae mai ai ki tērā takiwā, te wā i tūtū mai rā nā rākau. Ka kite au ko tae mai o te wā kāinga. Ko tae mai o te wā kāinga. Engari tana, ka tae mai i konei, ka tae mai i konei, tirotiro haere ka kī, Ī, hara tēnei Whāngārā o te wā kāinga. Engari rite tau tōna āhua ki Whāngārā. Kāti i reira ka tapungia e ia, kāti ko Whāngārā mai te whiti tēnei. Nō reira tērā kōrero Whāngārā mai te whiti. Hoi anō haramai i konei, arā, ka whakatūngia e tōna whare i runga i a Tahutuoterangi. I rerekē e noho ana. Koia rā te kōrero, nē? Koia nā kōrero i tērā taha, tērā taha o Tahutuoterangi i reira ia. Ka whakatūngia i tōna whare i reira, i reira ai. Ā, e kīngia ana tōna mana i konei ka wahengia i kia waha o te rangi. Kai hoki tētahi o ngā kaumātua, ngā rangatira o tōna wā, nē. Ā, i a waha o te rangi ka, ka taka mai ki a Te Māhinga. Ā, i tōna wā ka taka mai ki a Konohi. Koira rā ngā, ngā kōrero, koira ngā, ngā kōrero a rātou i, i wahiotia, nē. Āe. A kāti hoki, kei te haere tou taua, kei te haere tou taua, taua kōrero, ā, mō Paikea. He hoki ngā kōrero ka mutu ka waiatatia ko te waiata nei ko Paikea, nē, i runga tou i, i ōna āhuatanga i tōna wā. Me i ngā kōrero mōna, koia rā te tino tipuna o, o Ngāti Porou. Koia rā te kōrero. Ko ērā whenua rā. Tērā taha, i Ōkekara, hoki atu, ko Pākarai Puatai tērā. Pākarai Puatai. Ko ērā, tērā hapū. Ana, tērā taha, ko Whitiwhiti rā, ko Tapuwae ērā, tērā. Rā ki a Hīnaki, kei waenganui mai a Hīnaki. Mei Puatai ki Whitiwhiti, whenua Māori katoa. He aha te raru i a ia nei? E 70 tata ana ki te 80 oku tau. Haere noki ki te tētahi raruraru pakupaku nei i a ia nei nei pēnei ana. Nē. He aha e tīningi ai? Ka tīningi ākuni, āpōpō ka haramai anō tētahi kāwana ka tīningi anō. Koia noki tō rātou mate. Ka kī mātou, Tāhutuhuturangi nō Ngāti Konohi. Te whenua rā nō Ngāti Konohi. Ka kī mātou, te whenua, te moana, tēnei mai i korā ki konei, nō Ngāti Konohi. He aha te mahi e mahitia nei e Helen Clark, e rātou mā? He aha tā rātou mahi? Ke kī rātou, ka rātou, ka mau rātou te whenua rei mō rātou, ka whakahoki mai ki a mātou. Kāre. Kāre kē mātou e whakaae pērā. Ā-ha-ha! Nā te ngutu o te pōuri mō ara kei tutu, te weriweri koe i tō mai ki konei. Kāore ia, ngaro mai tonu koe ki te taiwhenua. Ka whārororo aku waewae ki te moana. Taku mahuna kei uta. Kare kore ki atu ki tera. Nā me me nā tāu i hī mai te Aotearoa nei. Mā wai kei te huke kōrero? Mā tāu anō rā. Ko te ture a Pākehā kei te takatakahi i ā tāua tikanga. Me nō Paikea te whenua, nō mātou, nā uri o Paikea. Nā reira, ka mau tonu te kōrero ki a tātou, ko te mana kei roto i ō tātou whānau me ō tātou hapū. Mai rānō.